paar Ideene un schidas widder Ersatz zu Timberborn. Ja, mir hammer do scho omet. Sie schaffen's alwe noch net, das Wasserpumpen. Ziemlich schee, ne? Hammer jetzt do e bissje Zeit. Lass mer das do mol machen. Perfekt. Gut, dann lass mer jetzt mol e bissel Speed laufen, oder? Das sin wichtige Sachen, ne? Dass die net Wasser, die sin so doof einfach. Das is unglaublich. So, solang mer jetzt nur das Wasser hammer, was kimmt, müssen mer's natürlich aa nutzen. Wie schaut's do aus? Oh, do lauft's natürlich das Wasser jetzt über. Das müssen mer natürlich schauen, dass mer do net drüber kimmen. Im Wohrer. Ja, do schau ich scho gar net, weil das macht einfach keinen Sinn mehr, do zum Schauen. Ja, do lauft's sowieso jetzt über. Genau. Do brauchen mer net mehr. Ah, der hat keinen Weg. Aha. So. Kennt sich do mit Wasser abspritzen an der Duschen. So. Natürlich is jetzt unten net allzu viel Wasser drin, aber mei, dafür is do am Übergehen. Hammer ja noch e paar Stindel do. Entschuldigung wegen meiner Nasen. Aber is grad e bissel frisch. So, mir müssen jetzt echt ernsthaft mol das mit dem Wasser do hiekriegen. Aber aus welchem Grund checken die es net, dass mer einfach mol mehr Wasser pumpen muss? Also an dem liegt's net. Es liegt einfach an dene Leit, die einfach Idioten sin. Wenn mer's priorisiert, dann machen sie's aa net. Wenn mer's ganz aufsetzt, Priorität, machen sie's aa net richtig. Ich versteh das net. Do hinten werden sie wieder gar kein Wasser mehr haben, ne? Ja, klar, super. Super! Genau. Do hätt mer das aa gefangen. Wenn mer do mol e Wasserpumpen herbauen kennen. Ich versteh ja net, wie die so doof sei kennen, dass die das einfach net gescheit machen, ne? Check's net, ne? Das is für mich e bissel weird. Die haben doch so viel Wasserdinger. Brauchen sie vielleicht, das kann net sein, dass sie weniger brauchen. Das macht einfach überhaupt keinen Sinn. Das sin acht Leit, die wo Wasser pumpen müssen. Dauerhaft. Ich versteh's einfach net. Das. Jesus. Jesus, Jesus. Also ich versteh's net. Entweder sin die brunzdumm oder sie checken's einfach net, dass sie einfach nur Wasser pumpen müssen. Das is für mich einfach so unlogisch. Bauernhaus, Energierad, Förster, Sägewerk, Schlepperposten, bla, Wasserpumpe. Ich versteh's einfach net. Entweder mechen's net oder sie sin einfach nur strunzend dumm. Eins von dene zwo Sachen. Ich versteh es nicht. Der Witz is, dann hast du auf einmal wieder so en Punkt, da wo se auf einmal einfach voll han. Da wo du denkst so, hä, warum hab ich jetzt voll Wasser? Und es hat einmal die ganze Zeit funktioniert. Und jetzt auf einmal funktioniert's nimmer, oder was? Mal so. Das kann ja net sei. Und die haben 200. Da stehen se so und es funktioniert. Das is so. Hä? Ich frag mich jetzt, lagern die das selber außer, tragen sie es net selber außer, weil das macht für mich überhaupt keinen Sinn. 23 Wasser, Alter. Geht Produktivität auf oder net, wenn man die jetzt dazwischen abschaltet? Oh Leit, ich versteh's einfach net. Essen. Essen haben wir auch fast keins mehr. Warum haben wir so wenig Essen auf einmal? Erklär mir das mal. Ich check echt wieder gar nix mehr grad. Wenn wir so viel Essen haben, und ihr möcht's mir jetzt sagen, ihr schafft es nicht, dass es da was zum Essen für alle herballert. Ey Gott, hey. Ich glaub, dass wir einfach momentan zu viel haben. Ich glaub, ich lass jetzt einfach alle da mal langsam am Hungertod sterben. Ich werd jetzt da mal paar obdachlos machen. Einfach nur, dass wir irgendwie einfach zu viel Leit haben. So. Ja, die arbeiten halt auch alle schlecht, weil se nix zum Essen und nix zum Trinken haben. Und wenn se nix zum Trinken und nix zum Essen haben, dann arbeiten se halt dementsprechend langsamer und so. Wenn man dann so denkt, so, hä? Na, schau mal, Hungerbedürfnis, minus 50 % Arbeitsgeschwindigkeit. Ja, Digga, dann hol dir was. Die haben so viel Leit, was? Und es wird immer der gleiche. Also. Un widder de Zaschi. Es macht keen Sinn, es werren immer die gleiche Leit ausgewählt. Ich heul, Susan, es is noch net Feierabend, gell? Das wisst ihr schon. Oh, hey, das is, also momentan is e bissel komisch, wie's lauft. Was, Wasser hammer ja. Wasser hätt mer ja. Aber wieso? Wieso losst du da net gscheit Ding? Ich versteh es nicht. Ich verstehe es nicht. Ihr müsst nur Wasser holen. Jetzt zu 100. Un es schafft es einfach net, dass Wasser da außerpumpt. 47 Prozent. 12. 53. Ja, ich kann nix ändern, wenn ihr das net checkt, dass ihr einfach nochmal Wasser pumpen müsst. Ei, ei. Na. Ich würd eigentlich da gern weiterbauen, aber ich muss mich die ganze Zeit um scheiß Wasser fucking kümmern. Weil die anderen einfach zu blöd han dafür. Die tun halt einfach immer nur Wasser an die anderen liefern. Weil die net auf drei kriegen, ihr scheiß Wasser zu machen. Wo wieder überall Wasserdinger han inzwischen. Nur aus dem Grund. Das is doch net wahr, oder? Teilweise. Was is da eigentlich Sägewerk? Braucht's überhaupt net priorisieren. Das Baufortschritt. Das Verteilzentrum außer. Oh, jeez. Leit, Leit, Leit. Was is das Problem bei denen? Haben's kein Bock net, oder? Was, mich wundert's ja net, wenn man so langsam arbeitet. Da hätt ich auch kein Bock mehr dann auf einmal. Wenigstens so is es slow and steady, also. Es macht, was es machen möcht. Und sie machen einfach nix. Kann ich ja gern komplett durcharbeiten lassen. Schauen wir mal, ob ihr irgendwo ein Schlafproblem habt. Das, was ich wollt sowieso, das Schlafding wollt ich schon lang mal ausprobieren. Na, ich hab wenigstens keinen Hunger mehr. Ja, oder einfach voll Ding. Aber ich mir denk so, hä? Wie? Wie kriegen wir da kein Wasser zusammen, aber bei dem anderen haben wir 200? Ich versteh's einfach net. Das is so dumm einfach. Es is so dumm. Net das. Schauen wir mal. Was is schlimmer? Der sitzt an der Quelle, anstatt dass er trinkt, wenn er trinken kann, geht er lieber in den Wassertank rüber. Hey, der war doch grad am Wasserding vorn. Lol. Mir haben doch noch gar keine Energie. Müsst ich so erst bauen da. Müsst ma erst das Ding bauen. Dass ma überhaupt Power haben. Wir haben nämlich noch gar keine Energie. Na, dann schauen ma wieder da. Is ein bissel a slow und Ding Folge, aber was möchtest du machen? Ich möcht wissen, ob die da irgendwann mal Schlafbedürfnis entwickeln. So nach 3 Tag, 4 Tag, 5 Tag. Was passiert dann, wenn die 5 Tag nicht pennen? Ah, hey. Der hat um minus 14 Stand, weil der so viel Durst und Hunger hat. Der wird jetzt bestimmt bald verhungern. Oder verdursten. Obwohl er in der Wasserpumpe arbeitet. Muss man das verstehen? Na. Oh Mann, ey. Oh, jetzt hat er was gegessen, schau, das is mir ja. Und schon hat er bloß noch minus 3 und arbeitet da wieder gescheit. Und wir haben inzwischen 138 Wasser. Weiß zwar nicht, warum der schlaft, wenn wir mir sagen, er hat durch zum Arbeiten. Interessant. Also das funktioniert schon mal fast gar nicht, oder? Arbeitszeiten. 24 Stunden is Arbeitszeit. Also, wir haben jetzt halt 155 Wasser. Es kann sein, dass jetzt langsam, aber sicher wieder wird. Die Arbeitszeiten gelten übrigens für alle Bezirke, ne? Nicht bloß für den da. Ich weiß gar nicht, kann ich das extra einstellen? Mach ich das? Glaub nicht. Glaub nicht. War cool, aber ich glaub nicht. Deswegen. Auf geht's wieder in 24 Stunden rein. Wut, wut. Und auf einmal haben wir bloß nur 100. Da schau mal her, jetzt hat er auf einmal was getrunken und was gegessen. Jetzt ist er grad bei plus 8, also bei acht Dinger. Und auf einmal hat er wieder Durst. Obwohl er an der Pumpe sitzt. Der Zulkis, der alte Jammerlappen, sitzt an der Quelle und anstatt dass er mal einen Schluck trinkt, wenn er schon dort ist, chillt er sich erstmal runter und sagt sich, ah, pff, trinken, das ist natürlich was Schlechtes. Trinken ist was, man kann, aber man muss nicht. Ach, das zeigt mir das dann nimmer an, wenn ich am offen hab. Richtig. Ach so. Ich hab das Gebäude ausgewählt und denk mir so, ah ja, jetzt zeig ich das, was da gemacht wird, so. Oh, Jesus. Also warum deren die da jetzt halt Ding? Okay, jetzt sind einige Leute verhungert und verdurstet. Ist natürlich klar. Da haben wir einfach nimmer rundum kümmern. Aber ist eigentlich wurscht, wenn wir so viele Leute haben. Das wurscht ist. Wir haben 28 Leute, die wo einfach keine Arbeit haben. Das ist natürlich ja mega. Mega. Und jetzt hab ich doch schon einfach vier fette Wasserspeicher gebaut, ne? Dass wir das Problem nimmer haben. Und die mechanische Pumpe ist bloß dafür da, dass man von da nach da pumpt. Also, hä? Was ist das eigentlich für Logik, dass ich Pumpen einbau, die wo nur von denen betrieben werden kann? Und dann, oh, es wird echt Zeit, dass wir langsam mal auf Golems gehen, aber jetzt müssen wir erst wirklich das Wasser wieder auf den Griff kriegen. Deswegen sag ich jetzt mal, ich skippe jetzt mal kurz ein bissel was. Un schauen mer, vielleicht wird's Wasser besser, vielleicht net. Kei Ahnung. Bis gleich. Kurzes Update. Mir machen mer do jetzt einfach nochmal zwei, vier, sechs Pumpen her. Un schauen mer, ob's dann besser wird. Wenn immer noch net, dann weiß ich aa net. Kei Ahnung. Ja, es sin jetzt aa einige gestorben an Hunger un Durscht, wie mer sieht. Oben links in der Bewohneranzahl. Dass mer kei 200 oder so mehr haben. Es sin aa viel an Altersschwäche gestorben, muss mer aa sagen. Es wär eigentlich cool, wenn's du einstellen kannst, bis zu was für em Alter die arbeiten. Wenn du sagst, jo, ab 40 arbeitet se nimmer, dann hättst du das Problem halt einfach nimmer, ne? Dann kannst du halt einfach sagen, ab 40 oder so, also die werden bestimmt über die Zeit weniger arbeiten oder halt schlechter arbeiten. Und desto jünger das sin, desto besser. Wie mer schon sieht, der is schon e bissel langsam am Gehen. Hat einfach Hunger, Durscht. Aha. Gut. Dann, ich schau mal, was da hinten los is. Ob mer da überhaupt noch, haben mer da überhaupt noch Leit? Ich hab jetzt aber noch net das. Ah, hab ich das noch gar net. Oh, ich hab das noch gar net geplant. Oh. Da schau her, der Nasenbär. Dann werden mer da natürlich mal Prio setzen. Ob das da überhaupt noch vier Gears? Und wie viel brauchen mer da dafür? Ah, gar kei. Okay. Aber man braucht Holzscheite und die Hops, okay. Jawohl. Wow. Ja, kei Weizen mehr hast du. Keine Arbeiter im Distrikt verfügbar. Und sechs, wie viel haben mer da? Gehen mer mal von. Ich versteh aber aa net, wie das sein kann, dass die auf einmal alle. Mal kurz in dem Bezirk was schauen. Bauernhaus, Job Prio. Müssen einfach immer besetzt sein, das is einfach so. Das is fast noch wichtiger als das Wasser da. Das Wasser is genauso wichtig. Teilzentrum is so meh. Überpost muss jetzt aa net unbedingt voll sein. Distriktzentrum, ja, das passt. Genau. Genau, genau. Dann haben mer da einmal, da is mehr. Von zwei zu drei. Eins, zwei, drei, vier. Ah, ich hab einfach sieben Sachen, die ich brauch. Jawohl. Das hab ich gar net realisiert. Wie viel hab ich denn da jetzt eigentlich noch? Wie viel haben mer da jetzt noch? Vier. Was haben mer da an Sachen? Sachen, die mer brauchen. Haben mer da irgendwo Lager, die wo das überhaupt lagern dürfen? Das is die andere Frage. Kartoffeln, Karotten. Da kommen eh net mehr als wie 100, das kann ich jetzt schon mal sagen. Nein, das wollt ich net. 100. 100. Dann gehen mer zu Brot her. Brot hier. Macht mer da mal 500. Ihr wisst mer net, wie's da jetzt läuft dann. Aber dann haben mer schon mal da wenigstens e bissel, glaub ich, das aus dem Ruder. Wie brauchen die da? Die brauchen Energie, was braucht die? Gleich nochmal aus Energie. 60. Und die machen, was machen die gleich nochmal an Energie? 50, ja, okay. Die laufen net auf 100 Prozent, also net perfekt, aber besser als wie gar net. 80 Prozent, da schau her. Okay. Dann, was is da los? Schauen mer jetzt mal das Wasser wieder. Ja! Erstens weniger Leit, zweitens mehr Wasser pumpen. Okay, Leit. Ich hab mer schon fast so was denkt. Aber ich wollt net so e riesen Wasserding bauen. Mir müssen mal also schauen. Wo is Landschaftsgestaltungskas-Zeig? Wo war jetzt das wieder? Oder war das bei Wissenschaft? Na. Wo war jetzt das? Da war's. Dynamit, da braucht mer das. Also Dynamit is e Ziel. Sag ich euch jetzt ganz ehrlich. Ich möcht net immer 5 Milliarden Wasser bauen, Ding müssen. Dass mer sagen kann, ah ja, jetzt haben mer aber das und das da. Mir müssen mal Sprengstoff haben, dass mer sagen können, mir haben da e Wasserding, ja, wo einfach unendlich Wasser produzieren kann. Da wo mer Pumpen an Pumpen an Pumpen setzen kann und es is einfach scheißegal, wie und was. Das da möcht ich wegmachen da. Weil, Punkt 1, mir möchten da irgendwo en Fluss owwe machen. Dass da so e Rinnsal mehr oder weniger owwe geht, dass mir mit dem Problem mit dem Scheiß da nimmer haben. Weil dann können mer erstens, haben mer schon mal um einiges mehr Blöcke, wo mer bauen können. Punkt 2, mir müssen da vorn net abzwacken. Weil das können mer dann einfach da so abzwacken, ohne Probleme. Da kommt dann e Deich eini oder Schleusen oder so. Der Berg wird eindeutig um einiges bekürzt da wahrscheinlich. Dass mer sagt so, oh ja, da kommt alles weg. Dass mer einfach bloß noch so Treppen auffa hat zum Ding, Sternwarte. Oh, das is so schön, wenn mer wieder Wasser hat. Okay, Leit, jetzt. Es fangt an wieder zum Funktionieren. Dann konzentrieren mer uns wieder auf das. Möcht unbedingt da. Haben mer schon wieder. Oh, mir haben Brote. Brote. So. Brote. Das is natürlich mega nice. Die Frage is, wie viel Brote haben mer da? Mir haben da noch keine Wasserpumpe, ne? Planken, mir brauchen Planken. Apropos Planken. Macht's mal Planken da. Getriebe, Planken, ne? Speicher räumen bitte mal. Dass mer den wegreißen können. Ja, jetzt zwar, ich mach jetzt dabei mal was anderes. Aber die machen so viel Energie, das is so crazy. Mer kann's wahrscheinlich noch größer bedauen, aber muss mer ja net unbedingt, ne? Ja. Gut. Ah, das is so gut, dass endlich das Wasser wieder anscheinend funktioniert. 6200 können mer da speichern. Die Hälfte is jetzt ungefähr voll. Dann können mer da endlich das Wasser löschen. Wieder. Endlich. Gut. Dann können mer uns da auf andere Sachen konzentrieren. Da zum Beispiel is auch so e Punkt. Diese Erhöhung, mega der Bullshit. Mir müssen eindeutig da irgendwie mehr Wasser rumbringen und sagen so, jo, mir müssen das besser bewirtschaften. Mir brauchen mehr Sonnenblumen und das funktioniert so einfach net. Ich bin schon am Überlegen gewesen, dass mer sagen, jo, mir machen mal Mühle und Brotproduktion auch woanders hin. Aber ich glaub, dass mir wirklich für jedes Ding einzeln machen müssen. Sagen, mir machen mal e extra Sonnenblumenproduktion. Dann sagen mer, ah ja, mir machen mal da jetzt halt Bewässerungstürme an. Eigentlich waren's praktisch, aber halt unpraktisch für uns jetzt. Irgendwann, wenn mer mit Wasserpumpen da rumbauen, wenn mer sagt, ich hab gemeint, mir können da herum einfach e bissel anpflanzen. Pfiffkas lasst uns net mal anbauen. Ja, was möcht's machen? Genau. Das heißt, mir müssen da jetzt noch e bissel rumbasteln. Mir haben da jetzt halt, das is so geil. Mir haben jetzt einfach Brote, Leit. Mir haben Brote. Und net mal wenig. Mir haben richtig gut Brote. Mir haben bloß e Bäckerei. Schau dir das an. Alle Dreiviertelstund kommt e Brot raus. Aus einem, nein, aus einem Ding kommt e Weizen raus. Und aus einem Mehl kommt e Weizenmehl raus. Und aus einem Weizenmehl und einem und a Zehntel Holz kommen fünf Brote raus. Das is ja wohl das OP-ste, was wir bis jetzt gehabt haben. Okay. Braucht ma unbedingt das noch. Braucht ma unbedingt die zweite Bäckerei. Dann können wir alles mit Brote versorgen. Und zwar easy. Easy is das dann. Wir haben jetzt schon 200 Brote. Ah, das is genius. Das is genius. Und dann können wir endlich wieder die Kartoffeln und so aufstocken, dass wir mehr Zeig haben. Kartoffeln, Karotten, was gibt's dann noch? Das nächste waren dann Kastanien und Cracker. Da braucht ma aber dann das Aquatische. Da werden wir wahrscheinlich da eine Wasserstadt erbauen, wenn das so der Sinn is, wie wir's denken. Brauchen wir Planken? Warte mal, warte mal kurz. Muss das da draußen stehen? Frage is. Ah ja, da schau mal her. Es muss wirklich im Wasser stehen. Da schau her. Also, das muss ma nämlich ins Wasser stellen. Und da ich sagen, wir machen mal dort ein Wasserdings. Werden wir da dann noch irgendwie so eine Art Schleusen oder so herbauen. Ich weiß grad gar nicht, Damm haben die. Damm is stabil, man kann andere Sachen draufbauen, ne? Genau, weil dann kann man nämlich sagen, wir bauen mal da unten so ein Ding hin. Wir bauen mal da eine so, warte mal. Warte mal, das möcht ich jetzt ausprobieren. Weil dann macht man mir nämlich, Punkt 1 schon mal. Wo haben unsere Plattform? Ja, dann macht man mir nämlich da jetzt mal Treppen her. Is völlig egal, wer das baut von euch alle. Hauptsache, es baut jemand. Wir machen mal dann da ein Distrikt her, da machen wir ein Distrikt her. Aber das stellen wir jetzt erst einmal weg. Ich hätt gern so einen Planungsmodus, außer die Pre-Blaupausen da. Wir machen mal da ein Wasserding her, dass wir nicht mehr auf Maximalhöhe vom Wasser sind. Wir brauchen das bloß bis daher. Mit dem wir da einfach eine Wasserlinie ziehen. Mit Dämmen, die wo unten das Wasser durchlassen, aber oben is gedämmt, also Damm, also Deichdinger oben drauf, dass man das Wasserlevel mehr oder weniger wie bei einer Schleusen bestimmt, dass es nur auf der Höhe unten ausgeht. Weil du kannst dann nicht höher werden, aus wie der eine Block is. Weil du blockst ja die obere Seite. Und das is jetzt grad mein Ziel. Und das da ich mal so. Oh, das is voll. Schaut euch das an, das Wasser voll. Oh, das is so schön. Das is so schön. Das macht so Spaß. Manchmal is so, oh, drei Folgen, wo du denkst, warum lauft's nicht? Du findest es einfach nicht raus. Und dann schau dir das an. Dann baust Brote oder so. Sie brauchen unbedingt Wasser. Unbedingt. Müssen wir unbedingt das da bauen. Okay. So. Was is da los? Ah, und Sirup voll. Kiefer, weil Kiefernharz so viel drin is. Okay. Man kann jetzt wieder mehr oder weniger aufhören zum Arbeiten, ne? Was eh schon nimmer deren. Jawohl, da schau her. Dann geht's nämlich Punkt 1, wenn wir da einen Weg umbauen dann. Das wird der Weg werden zu unserem neuen Distrikt da. Heißt, wir bauen mal da jetzt halt mal. Bam, bam, bam. Aber wart. Das schauen wir uns in der nächsten Folge an, was wir wieder mit dem aquatischen Bla bauen und sonst was. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, hau rein.